Куоска уонна кутуйах Иван Мигалкин остуоруйатыгар олоҕуран. Былыыр-былыр биир алааска, биир балаҕаҥҥа куоска уонна кутуйах олорбуттара эбитэ үһү. Сайынын иккиэн сир астаан, балыктаан, оттон күһүнүн балаҕаннарын буорунан сыбаан иллээхтик ньир-бааччы олорбуттар. Оо, үчүгэй да күн үүммүт, балысчааны, тахсан күҥҥэ сыламныах эрэ Чыычаахтар күн тахсыбытын уруйдаан ыллыылларын истиэххэ Куоска булугас, сытыы өйдөөх уонна хорсун буолан үксүгэр соҕотоҕун бултуу барар. Оттон кутуйах уран тарбахтаах асчыт киэнэ мааныта буолан дьиэ-дьиэлии хаалар эбит. Балысчаны, хара тыабар бултуу-алты аттанным. Киэһэ төннөрбөр мип-минньигэс хааһыта, арыылаах алаадьыта астаан тоһуйар. Сөрү-сөп, убайыам, барытын толоруом. Куоска хара тыаҕа барда. Кутуйах бэрт кыра бурдуктан мип-минньигэс хааһыны, алаадьыны астаан баран, куоска хаһан кэлэрин кэтээн олордо. Халлаан хараҥарыыта куоска бултаан-алтаан уонна бэйэтинээҕэр улахан дьэдьэннээх төнүннэ. Балысчааны, бу дьэдьэни Саҥа дьылга сиэхпит, буорту буолаалы, онон умуһахха ууран кэбиһиэххэ. Дьикти дьэдьэн дыргыл сыта, дьиэбит иһин тунуй тупсар, минньигэс да минньигэс барыанньа буһарыам, ордугун аска кутуом. Эн биһиэхэ элбэх буолар буолуо, кыайан сиэхпит суоҕа, онон доҕотторбутун ыҥырыахпыт. Чэ сөп, кими ыҥыраргын бэйэҥ билээр. Тымныы туманынан өрүкүйэн Саҥа дьыл тиийэн кэллэ. Куоска сарсыарда эрдэ туран, маһын киллэрэн, оһоҕун тигинэччи отунна. Кутуйах уһугуннаҕына, барыанньа буһарыа, мин онуоха диэри доҕотторбун, куобаҕы, кырынаһы ыҥыртаан кэлиэм. Куоска тахсаатын кытта кутуйах ойон туран дьэдьэни уоран сиэбит уонна күрээн хаалбыт. Куоска тиийэн кэлбитэ дьиэтэ кураанах, кутуйаҕа даҕаны, дьэдьэнэ даҕаны суох. Кутуйах сымыйаччы уонна уоруйах буолбут буруйугар өрүү хорооҥҥо хорҕойор, ыал аһын уоран кэбийэр, түүнүн эрэ сылдьар куттас кутуйахха кубулуйбута үһү. Онтон ыла куоска кыһыытын-абатын дьоҥҥо курдьугунаан, олоҥхолоон кэпсиир, кутуйаҕы тутан сиир, тыаһа суох сыбдыйан хаамар, түүнүн уоттанар харахтаах буолбута үһү.